Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзгӕ Плиты Георги, уӕ изӕр хорз. Уӕлахизы эстафетӕ райста Хуссар Ирыстон дӕр Стыр Уӕлахизыл 80 азы сӕххӕст агъоммӕ. Республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры скъуыддзаг цӕуынц ифтонгадимӕ баст ахсджиаг фарстытӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рӕзтӕ йӕ бахӕсмӕ гӕсгӕ куыд хӕрзарӕзт цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта президент. Уӕлахизы эстафетӕ райста Хуссар Ирыстон дӕр Стыр Уӕлахизыл 80 азы сӕххӕст агъоммӕ. Ӕхсӕнадӕмон акци райдыдта Хуссар Ир ӕмӕ Уӕрӕсейы арӕныл. Хуссарирыстойнаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ райстой акцийы нысан сӕ уӕрӕсейаг коллегӕты къухтӕй. Уый фӕстӕ историон нысаниуӕгджын мадзал адарддӕр кодтой Ленингоры районы. Сабаты та Цхинвалы Кады аллейыл ацыд акцийы сӕйраг мадзал, цыран банысан ӕрцыд фӕлтӕрты ӕмӕ адӕмты иудзинад историон рӕстдзинады фӕдыл. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн Цхинвалы Кады аллейӕйы уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон акци Уӕлахизы эстафетӕ. Цытджын мадзалы хайад райстой республикӕйы къухдариӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕхсӕнад, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Мадзал райдыдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы гимны залтӕй дарддӕр Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг булкъон Андрей Колесников банысан кодта ацы цауы нысаниуӕг ӕмӕ ӕрдзырдта Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны хӕдразмӕ Уӕлахизы эстафетӕ цахӕм фӕндаг сарӕзта, уый тыххӕй. Эстафета проходит по территории девяти государств Содружества. Республика Азербайджан, Республика Армения, Республики Беларусь, Республики Казахстан, Кыргызской Республики, Российской Федерации, Республики Таджикистан, Туркменистана, Узбекистана, а также Республики Южная Осетия и Республики Абхазия и всех приграничных субъектах Российской Федерации. В каждом населенном пункте на всех маршрутах проводятся торжественные мероприятия патриотической направленности. История эстафетного движения вдоль государственных границ корнями уходит в 30-е годы прошлого века. Ее началом принято считать первый конный пробег по маршруту Ашхабад-Москва. Он был совершен летом 1935 года за 84 дня. Колесников ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Уӕлахизы эстафетӕйы сӕйраг нысан у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕстиуджытӕ зыгъуыммӕ кӕнын ма бауадзын, афтӕ ма фашизмы ныхмӕ цы хъайтартӕ тох кодтой, уыдоны сгуыхтдзинӕдтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан банысан кодта, ацы акцийы нысан кӕй у нӕ иумиаг истори ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл цы аргъ бафыстам, уый хъуыды кӕнын, афтӕ ма ӕнӕфӕцудгӕдзинады символ. Это не просто торжественное мероприятие, а символ преемственности, напоминание о нашей общей истории, цене свободы и мира, завоеванных усилиями миллионов. Для Южной Осетии участие в этой акции особенно важно. Мы отдаем дань памяти и уважения тем, кто сражался и погиб за победу, и одновременно подтверждаем свою верность исторической правде. Наш народ внес достойный вклад в разгром фашизма. Осетины сражались на фронтах войны, трудились в тылу, проявляли мужество и стойкость. Мы помним и гордимся каждым, кто приблизил день 9 мая 1945 года. Куыд 80 азы размӕ, афтӕ та ныр дӕр Хуссар Ирыстоны хъӕбатыр хӕстонтӕ дарддӕр дӕр сӕ ӕфсӕддон хӕс хӕссынц сӕрмагонд хӕстон операцийы, хъахъхъӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнтӕ фашизмы ныхмӕ, тох кӕнынц иумӕ ӕмӕ та ныр дӕр хӕстӕг кӕнынц Уӕлахизы бон, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Сегодня, спустя 80 лет, нашему общему русскому миру вновь пришлось столкнуться с той же разрушительной нацистской идеологией в зоне специальной военной операции. Мы победили в 45-м. Уверен, победа будет за нами и сейчас. Сегодня, когда предпринимаются попытки пересмотреть итоги Второй мировой войны, обелить фашизм, принизить роль народов Советского Союза, такие акции, как эстафета Победы, становятся особенно актуальными. Важно укреплять межгосударственное и народное сотрудничество ради исторической справедливости. Символический маршрут, проходящий по рубежам бывшего Советского Союза, объединяет города, народы, поколения, тех, кто помнит, и тех, кому предстоит помнить. Южная Осетия гордится возможностью стать частью этой большой объединяющей акции. Мы благодарим организаторов, участников и все братские народы, которые несут эту память, этот символ сквозь границы, время и испытания. С наступающим праздником, уважаемые товарищи! Абон акцийы сӕйраг нысан у сабырады тыххӕй чи тох кодта ӕмӕ йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы фӕлтӕры хъӕбатырдзинӕдтӕ зӕрдыл дарын, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Дорогие друзья, несколько дней нас отделяет от нашей великой даты 9 мая 80-й годовщины победы советского народа в Великой Отечественной войне. Слишком большой ценой досталась нам эта победа. Более 26 миллионов человек нашей большой необъятной Родины полегли на полях сражений. И сегодняшняя акция – это дань уважения этому героическому поколению. Тысячи героев вырастила земля Южной Осетии, которые в том числе пали на полях сражений, но благодаря которому, повторяю, сегодня здесь мирное небо. И сегодня в условиях специальной военной операции, когда объединенный Запад пытается нанести нам поражение, эта акция подтверждает, что мы едины, что мы победим, мы обязаны победить. Это наш воинский долг, это наш общий гражданский долг перед ветеранами, перед теми, кто не дожил. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемелинин йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, фарастӕм май у Советон Цӕдисы ӕппӕт адӕмты бӕрӕгбон ӕмӕ патриотизмы иудзинады символ. Сегодня Республика Южная Осетия встречает символ эстафеты Победы, который не один десяток лет является символом укрепления единства, дружбы, содружества независимых государств, сохраняя памяти о героической борьбе против фашизма в годы Великой Отечественной войны. В этот день мы с гордостью вспоминаем тех, кто доблестно сражался на фронтах Великой Отечественной войны, чей подвиг продолжает жить и сегодня, в новом поколении защитников нашего Отечества. Акцийы хайадисджытӕ мемориалмӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Уӕлахизы эстафетӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд къуырийы райдианы ӕмӕ ӕрбаиу кодта республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Дарддӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Цӕцӕны республикӕмӕ. Стыр Уӕлахизыл сты азы сыххӕсты цытӕн Хуссар Ирыстоны нырид цӕуынц бирӕнымӕц мысӕн мадзӕлттӕ. Уыдон ӕмрӕнхъ Цхинвалы автовокзалы конд ӕрцӕудзӕн Хъайтарты зал, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ экспозици, цыран ӕвдыст ӕрцӕудзысты фотоӕрмӕджытӕ ӕмӕ архивон документтӕ. Растдӕр ацы бынатӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фронттӕм цыдысты ирон фронтовиктӕ, кӕцытӕ удуӕлдай тох кодтой Советон ӕфсадимӕ иумӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл ӕстаз азы сыххӕстмӕ истори хъуыдыкӕнынады центр бацӕттӕ кӕндзӕн къорд бӕрӕгбонон мадзалы. Сӕ нысан у ирон хъайтарты рухс ном зӕрдыл дарын. Ӕртӕ равдысты бацӕттӕгонд ӕрцӕудзысты автовокзалы бӕстыхайы. Зассеты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕ фарстытӕ уыд равдысты ацы бынаты уагъд цӕмӕн цӕудзӕн. Фӕлӕ растдӕр ацы бынатӕй вокзалы ӕфсӕнвӕндагыл фронтмӕ цыдысты нӕ фыдӕлтӕ, кӕцытӕн сӕ фылдӕр нал сыздӕхт тохы быдырӕй. Будучи учителем в средней школе, я каждый год к 9 мая привозила учеников на ЖД вокзал. Он так назывался. Это был железнодорожный вокзал, откуда уходили они на войну. И там было место, и оно почему-то не зарастало травой. И когда меня ученики спрашивали, может быть, я была не права, но я сказала, это, наверное, мамы тут стояли, плакали, и слезы не дали зайти траве. И я сама в это верю. И поэтому мы там потому проводим, чтобы еще раз показать, что мы правнуки победителей, победа великая была, но чтобы они не забывали. Именно отсюда, может быть, последним взором они окидывали горы наши, смотрели на людей и мысленно прощались, потому что, уходя на войну, человек не знает, вернется он или нет. Фыццаг гом равдыст хуындзӕн Хъайтарты зал. Равӕрдзысты дзы Ирыстонӕй Советон Цӕдисы хъайтарты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Уым бакӕсӕн уыдзӕн архивон ӕрмӕджытӕ дӕр. Равдыстмӕ абон ӕрбацӕуын уыдзӕн, кӕй цымыдис кӕна, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Зассеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта автовокзалы кусджытӕн се ххуысы тыххӕй. И вот первая выставка это будет зал героев. Это в здании автовокзала. Я благодарю весь коллектив автовокзала, который понял нас. Водители, механики, они все говорят, чем вам помочь. Знаете, вот после таких слов я верю, что мы найдем без вести пропавших, и война у нас когда-то, может быть, завершена. И там первая выставка открыта, это зал героев, героев Советского Союза. Все 8 героев и Саплиев, там будут представлены материалы со всех архивов, которые мы собираем. А мы работаем с многочисленными архивами. Равдысты цы информаци нӕ бацӕуа, уый та базонӕн уыдзӕн нырыккон технологиты фӕрцы. Равдысты уыдзӕн QR-кодтӕ ӕмӕ сӕ спайда кӕнынӕн йӕ бон уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Мы не сможем, конечно, всех охватить, но мы будем эти выставки проводить, чтобы можно было время от времени, опять-таки, кто взять эту информацию и забрать домой, и дома эту информацию читать. Очень интересная информация. Там же будет стенды «Фамильная сага». Почему фамильная сага, когда меня в Москве спрашивали, говорила о том, мы не гордимся дедом, прадедом в единичном виде. Мы всегда говорим фамилию. Кто мы родом, откуда и какая твоя фамилия. Ну, многих это, конечно, немножко так шокировало. Я говорила так, мы, когда совершаем геройство, мы прославляем свою фамилию. И каждый, кто носит фамилию мою, он должен гордиться мной, я имею в виду вот нашими дедушками. Зассеты Жанна ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ уагъд ӕрмӕст фарастӕм маймӕ нӕ цӕудзысты, фӕлӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, цӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ ацы тохы цы сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдыстой, уыдон. Президент Гаглойты Аланы бахӕсмӕ гӕсгӕ ацы хӕрзарӕзт хъуамӕ ӕрцӕуа цалдӕр микрорайоны алфӕмблай. Уымӕ гӕсгӕ горӕты администрацийы архайы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рӕзтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Куыстытӕ ныридӕгӕн куыд цӕуынц, уый ивгъуыд къуыри сбӕрӕг кодта президент йӕхӕдӕг инспекцион азылды рӕстӕджы. Президент бабӕрӕг кодта Джиоты Аланы проспекты кӕрон 132-ӕм А, Б ӕмӕ В-йы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртытӕ. Территоритыл кӕнынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Президент йӕхӕдӕг федта, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдон. Инспекцион азылды рӕстӕджы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ зӕрдӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕнын. Президент беседӕ кодта бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты цӕрджытимӕ дӕр. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой, бирӕ азты сӕ цы проблемӕтӕ тыхсын кӕны, уыдон аскъуыддзаг кӕнынмӕ кӕй рывнӕлдтой, уый тыххӕй. Къӕвдабонты-иу дон калд ныккӕндтӕм дӕр ӕмӕ ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кодта цӕрджытӕн, банысан кодта 132-ӕм бӕстыхайы цӕрджытӕй сӕ иу. Ныр ацы проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕудзӕн, ныфс бавӕрдта Гӕбӕраты Алан. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы аз хӕрзарӕзт скӕндзысты Джиоты Аланы проспектыл 183-ӕм, 185-ӕм ӕмӕ 187-ӕм бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕртыты рӕзтӕ дӕр. Президенты карз фӕдзӕхст ивгъуыд къуыри фӕахъаз цыбыр рӕстӕгмӕ рынчындоны медицинон ифтонгады техникон хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы цӕхгӕр уайдзӕфты фӕстӕ министрады къухдариуӕгадӕн медицинон центры гемодиализы хайад нырид архайы ӕмбӕлон режимы. Чертхъоты Регинӕ репортаж. Цӕрджытӕн хорз ӕмӕ ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс бакӕныны фарст фыццаградон у паддзахадон политикӕйы. Уымӕй размӕ президент Гаглойты Алан республикон бирӕпрофилон медицинон центр бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы бахӕс кодта, цӕмӕй проблемӕтӕ иуварс ӕрцӕуой ӕмӕ гемодиализ скусын кӕной цыбыр рӕстӕгмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта гемодиализы хайады проблемӕтӕм. Аппараты вышли из строя в апреле этого года. Уӕд паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ аиварсгонд ӕрцӕуой ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ гемодиализы хайад куса ӕппынӕдзухӕй. Ныр медицинон уагдоны куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ техникон проблемӕтӕ аиварсгонд ӕрцыдысты. После приезда инженера наш результат в рабочем состоянии 5 аппаратов. Один из аппаратов требует замены деталей. Инженер обещал нам привезти эти детали после праздников и починить шестой аппарат. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры гемодиализы хайад кусы ӕрвылбон дӕр ӕмӕ рынчынтӕн сӕ бон уыдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ ӕдас ӕмӕ хӕрзвадӕтты аразын. Диализ – это процедура, которая жизненно необходима. Минимальное время диализа – это 4 часа. На данный момент в нашем отделении проходит лечение 25 человек. Приходится работать нам в три смены и более. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бакуыстой фарст аскъуыддзаг кӕныныл ӕмӕ ныр бафыссыны ӕмвӕзады ис бадзырд. Уый фӕлгӕтты медицинон ифтонгады техникон уавӕр бӕрӕг кӕныны куыст цӕудзӕн сфидаргонд стандарттӕм гӕсгӕ. Ацы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл архайы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министры ӕххуысгӕнӕг Цхуырбаты Геннади ӕмӕ президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан. Республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры реанимацийы хайадӕн ацӕугӕ къуыри хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрцыдис Уӕрӕсейы Хуссар Ирӕй рацӕугӕ амалиуӕггӕнӕг ӕмӕ дохтыры рдыгӕй. Джиоты Оксанӕ репортаж. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн сабаты бакодтой хӕрзаудӕн ӕххуыс. Ис дзы реанимацион хайӕдтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары рынчынтӕн дӕр. Не мбӕстаг уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнӕг Пӕррӕстаты Георгий ӕмӕ йӕ партнер Станислав Дражанский баххуыс кодтой республикон бирӕпрофилон медицинон центрӕн, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. Просто большое хочу сказать спасибо и Стасу, и Георгию, и Зазе, просто за то, что они вот это все делают. Ацы ӕххуысы организатортӕй иу у Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады официалон минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Хуыгаты Заза. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас стыр бузныг загъта, нӕ рынчындонӕн гуманитарон ӕххуыс чи рарвыста, ӕппӕт уыцы адӕмӕн. К нам часто, вы, наверное, это уже не раз слышали, не раз озвучивали это, за это вам большое спасибо, что приезжают ребята, оперируют ДЦПшников наших, целая бригада приезжает. Вот. Один из них это вот Хугаев Заза Джемалович. Это он помимо того, что приезжает и помогает оперировать, он также является еще и нашим внештатным, повторяю еще раз, внештатным, то есть бесплатным представителем Республики Южная Осетия в России. Министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма Пӕррӕстаты Георгий гуманитарон ӕххуыс рарвыста 2008 азы дӕр иу машинӕйы дзаг. Вот компания Парастаева, она не в первый раз помогает нам. Это было еще до меня. В 2008 году они сами по себе привезли там, насколько я помню, целый КАМАЗ расходного материала, шовного материала. Сейчас они нам обещают еще шовный материал приобрести. Помимо того, что они нам привезли, а привезли они нам немало. Станислав Дражанский банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры уӕззау рӕстӕджы ахсджиаг у кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын. Махӕн ӕхсызгон у Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ ноджыдӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, загъта Пӕррӕстаты Георгийы номӕй. Хуссар Ирыстоны парламенты делегаци хайад райста Волгограды ӕхсӕнадӕмон форумы. Цыран Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы делегацитимӕ иумӕ ссардтой Сталинграды чи хъахъхъӕдта, Советон ӕфсады уыцы салдаттӕ ӕмӕ афицерты рухс нӕмттӕ. Рабадты райдиан ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин. Очень хорошо то, что сегодня в преддверии 80-летия Победы нашли возможность приехать и присоединиться к нам представители народов, некогда объединенные в общую семью, в общее государство, Советский, Сород, Советский Союз, сегодня здесь, в Волгограде. И еще раз хочу высказать слова благодарности всем, кто приехал. При этом это не только те, кто раньше входил в одну страну, но и те, кто преодолел огромное расстояние и также находится в этом зале, потому что из истории мы знаем, что они также стояли рядом и делали с своей стороны все для того, чтобы пришла как можно быстрее победа и мир был спасен. Уважаемые Хуссар Ирыстоны Парламенты Сӕрдар Мӕргъиты Алан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады ӕмӕ адӕмы номӕй. Рад приветствовать вас от имени руководства парламента и народа Республики Южная Осетия. Спасибо. Благодарю парламентское собрание Союза Беларуси и России за приглашение нашей делегации принять участие в сегодняшнем важном мероприятии, а также руководство города Волгоград и всех организаторов за высокий уровень проведения мероприятий на гостеприимной Волжской земле. Уже многими коллегами было отмечено, что, безусловно, символично, что сегодняшний форум проходит в городе Героев Волгоград. Именно здесь когда-то переломили хребет фашизму. Сталинградская битва стала не просто переломным моментом в Великой Отечественной и Второй мировой войне. Она вошла в историю величайших сражений человечества и стала символом мужества и беспримерной стойкости жителей города и советских воинов, среди которых были представители всех народов бывшего Советского Союза. Сегодня, когда цинично переписывают историю, уничтожая память о подвиге советского народа, когда коричневая чума снова набирает силу, правду о Великой битве должны знать новые поколения. Один дом Павлова в Сталинграде продержался дольше, чем страны Европы. Хуссар Ирыстонӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ацыд дыууын дыууӕ мин адӕймаджы, уымӕ алы фӕндзӕм цӕрӕг дӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр нал сыздӕхтысты тохы быдырӕй. Из моей родины, маленькой по территории Южной Осетии, на фронт ушли более 20 тысяч. Мы гордимся словами писателя-фронтовика Павленко, который говорил, Слово «осетин» с уважением произносили на всех фронтах Великой Отечественной, ибо осетины проявили себя храбрыми и честными воинами. Я хотел бы напомнить известный факт, что в пересчете на душу населения осетины занимают первое место по числу героев Советского Союза. Здесь, в городе-герое Волгоград, чтят память о дважды герое Советского Союза Исе Александровиче Плиеве. В небо над Сталинградом поднимался наш легендарный летчик Василий Чочиев, вызывая панику у немцев. Их было много, известных и неизвестных героев. Многие наши земляки похоронены здесь, в Сталинграде, навеки связав нас с этой прекрасной землей. Сегодня их потомки героически сражаются на фронтах специальной военной операции. Мы уверены, что в ближайшее время враг будет разбит, победа будет за нами, а наши воины, наши братья скором времени вернуться в свои дома целыми и невредимыми. Волгограды гастрольтӕ ис Хуссар Ирыстоны зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы концертон программӕ бацӕттӕ кодта Стыр Уӕлахизы азы цытӕн. Ацы хъуыддаг радон дзурӕг у нӕ монон иудзинадыл. Мӕн уырны, алыхатт дӕр афтӕ кӕй уыдзӕн, банысан кодта Мӕргъиты Алан. О том, что в Волгограде находится госансамбль песни и танца Республики Южная Осетия «Симд» с программой, посвященной 80-летию Победы. Это, безусловно, в очередной раз говорит нам о том, что мы едины. Спасибо, спасибо. Я, пользуясь этой возможностью, хочу поздравить всех с наступающим праздником Великой Победы, пожелать всем мира, здоровья и единства. Спасибо большое. Огромное спасибо, Алан Таймуразович, за это яркое выступление. Вот спикер привел такую аналогию. Это не фигура речи про Дом Павлова и Европу, потому что Дом Павлова держался 58 дней. Рабадты кӕрон Хуссар Ирыстоны делегаци ссардта Сталинграды хъахъхъӕнджыты рухс ном. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл иууыл сӕйрагдӕр дзырдтӕй сӕ иу Мамаев Курганы ӕнусон артыл делегацийы уӕнгтӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ венок Сырх ӕфсады салдаттӕ ӕмӕ офицерты рухс ном ссарыны нысанӕн. Парламенты делегацимӕ хайад райста Волгограды хъайтарты аллейӕйы ӕнусон арты ссудзыны цытджын церемонийы. Форумы фӕлгӕты уагъд цыдысты парламентон делегациты дывӕрсон кусӕгон фембӕлдтӕ. Мӕргъиты Алан та фембӕлди абхазаг коллегӕимӕ. Дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынад фӕэффективондӕр кӕныны актуалон фарстыл. Фембӕлды рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд дыууӕ бӕстӕйы закъондӕттӕг органты ӕхсӕн ӕмархайды фарстӕм, кӕцытӕ ахъаз кӕнынц хуссарирыстойнаг-абхазаг ӕмкуысткӕнынады размӕцыдӕн. Алаша Ашуба Мӕргъиты Аланӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ Абхазы президентон ӕвзӕрстыты ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хуызы Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Фембӕлды кӕрон дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Информацион рауагъда фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.